M'arruobb' 'o core. Napoli, via Toledo, ingresso Galleria Umberto I. Lui sta lì, praticamente da sempre. Più che un personaggio è un arredo urbano vivente di lusso, del posto, uno di quei pezzi che tante città vorrebbero avere perché ne diventa elemento caratterizzante e inconfondibile, unico come e più del San Carlo, di San Martino, del San Ferdinando. E Napoli, che un tempo di queste persone era numericamente ricca, ora questo se lo tiene caro. È l'ultimo sciuscià, l'ultimo lustrascarpe, l'ultimo di una stirpe senza più eredi. Che io voglio bene, bene, bene solo a te. Ci sta, non ci sta niente. Chi sono? Chi sono? Che ci sta? E mo faccio vedere chi ci sta. Ah, guardate un po' chi ci sta. State voi? State voi che dite? Ma ci fa vedere. Ah, ah. Allora potremmo ripigliare, eh? E questa chi è? Questa è una fondamentaria francese. Come si chiama, vi ricordate o no? È da Parigi, ma, ma è da Monica. Dove? Monica. Monica. Da Parigi, è da Parigi, insomma, insomma, c'è. Come Ah. sta là, come Ma si- qua, qua- quanti anni fa? Ma che ci dobbiamo fare? Pare- Ma voi da quanti anni fate sto lavoro? Una quarantina d'anni mi sta vita. E Eh, ma, ma mo si campa ancora Non così si o no? campa, mo, perché viene uno sulle si scappa e non mi va. Mannaggia la mia. Scusate, ma eh, quanta gente viene a New York? E come viene, come viene aiutato? Eh, e quando vi pigliate? Sai quello là che me la 5 euro, quello là me la 10 euro, quello là che me la niente. Ah, se- ma quanti siete a Napoli ancora che Sono fate? rimasto solamente per Napoli, questa bella città. E come vi chiamate? Tony? Tony Mistero, Tony Mistero, Tony, No, Tony Sciusciai. Tony Sciusciai. Lo sai che ve ne dice Tony? Tony americano Tony. Eh, certo, ma voi quindi siete l'ultimo Sciusciai. L'ultimo Sciusciai. E, e qualche, qualche persona importante è venuta da voi? Chi, chi vi ricordate che è venuta da voi? E grande Lidiano. Le- Sai chi è Lidiano? Lady Diana? Lidiano. Liliana, chi è? La figlia di... eh, la Di Totò, figlia- di Curtis. la figlia Di Totò, di Curtis. E quanto tempo fa è Grande venuta? Marcella Mastrana, parecchio tempo fa. Eh. E qui- Grande, grande Sofia Lorenzo. ma quando, quando poi pulite le scarpe che fanno questi? Vi raccontano qualche cosa o, Mi rac- mi raccontano- o state zitti e non dicete No, niente? non sto parlando. E mo mi dico, io so- ho cominciato come rosso e pescerino. Ho cominciato come rosso e pescerino. Sì. Una luce dentro all'occhio spiritale, mi scatto dentro pochi comarini. Ho voluto di scappare a mille a mille e tengo ancora forza l'interino. L'interino. Ma, ma eh, il materiale che utilizzate è cambiato negli anni? Mi state dicendo una poesia, scusate, ah, non avevo capito. Eh. Aspettate un po', Dici- cominciamo da capo, scusate, ma non avevo capito. cuore contento all'occhio e faccia lei. Tu la faccia cuore contento all'occhio e faccia lei. Ho cominciato come rosso e pescerino. La vita guardante e tengo ancora forza l'interino. Una luce dentro all'occhio spiritale, mi scordo mi scordo dentro pochi comarini. Io sono paziente signore bello, noi però non sono subito mai ma ma la gente, la gente importante per campare. È venuto pure bello scuola qua, mi ha detto 1000 euro bello scuola. Ma veramente? Io lo chiamai Papino come sei bello, però mi ha indovinato come hai detto figlio, hai detto figlio mio, non sono chi. A me ma la femmina me la domenica che tengo i soldi. Si cercava lì, lì la venne bene. Si fa pure un zampaglione. Sì, ma quello veniva spesso qua a Napoli. Ma non è venuto di più. Eh, mo non... mo- Quando me l'ha bello scuola? Sì. 100 euro, vabbè. Però sa che hai dato poco. Eh, vabbè, come sa pigliare da Cazzo! Che tasse? Cazzo! Sì, no, una cosa su. Ma voi la, la roba che usate, mo è cambiata rispetto a 40 anni fa. Che, che, che usate? per pu- Un materiale com'è? Meglio e peggio? 40 anni fa vita era più meglio, la roba era meglio, la scappa era bella, luce, poi è tutta una chiave, e poi si mette pure a pisciare Eh. Vabbè, sì, ma... Lo pulizziamo? Aspettate, non so, la macchina mi fa di Questo sono corso. Guardate che è un corso, questa è una scarpa di corso. No, vabbè. Come dici tu? Buona. C'è luce, non c'è bisogno di Questo mi sembra com'è. Eh, sta fermo, sta fermo, io sto, io sto ripigliando, io sto ripigliando. Si chiama Tu giuro, Sì, si piglia carabinieri. Anzi il supermercato, si sono fatta la cosa, è una cosa. Signore, mi piglia una bella 100 euro e me la... Che sono Berlusconi. Sono 100 euro per voi, dottore. Per me se ne è pigliato prima, prima di me da Berlusconi. Ho già trovato, allora ti ho fatto una cosa, ma non ricordo Quello che niente. fece dove c'è. Allora, scappato di essere perché poi c'è. A posto. Voi sapete si scappa là quando stavo, posso dire quando stavo. Voi capisci che scappa. Che sono? A quando tempo a quando tempo è tenuto bene? A quando avessi sono che tenete si scappa? Sono da luglio. Saluto l'amici del TG1. Da Napoli, dalla galleria, l'ultimo sciusciato. Saluto l'ultimo cittadino da Napoli. La più bella città del mondo Napoli, però ci sono parecchi rombi a Napoli. Chi sono? I nomi? I rombi scatoli. Va bene, grazie, ci Buona vediamo. vacanza e tanti auguri. Buon lavoro, buon lavoro. Ciao. Buona giornata e tanti auguri. Ora stai strignendo, spinna piccirella, ma fornisce la stiscella pure tu te può bruciare.